Ka siseh law tuzan kan ruah ding pawl hi biapi ngaimi lawngte si. Nai ah mipi a kan lauter ngaimi CB Matupi Brigade 1 le Chinland Council Brigade 2 kan lakah tonbiaruahnak kong kha mah zong kha thar in thawngpang van lang ṭhan. Cun Chinland Council nih nizan kahdohnak ah meithal lawng an tarmi mipi nih an tarmi kha meithal lawng si loin ralhrang an thahmi hna a um chih i cu lawng si loin AA officer commando commander pakhat nih commander pakhat nih Rohingya nu a tlaihhrem timi thawng zong kha kan ruat chin hna lai. Cun Falam siseh Mindat thawngpang update khawhmi kha update kan na zuam hna lai i nan hawi le kha share tuah piak hna law nan hawi le kha share tuah piak ve hna law cun thawngpang kha rak thei ve hna seh timi kha ka van chim chih duh. Ok, siah cu thawngpang chuak kan lut lai. Tuzaan i thawngpang hmasa bik ah kan ruah dingmi cu nizaan kahdohnak kong ah kan lut hmasa lai i nizaan hnu ah tuchun thawngpang kan lut ṭhan ti lai. Nizaan Chinland Council ralkap le sac ralhrang karlak ah fak ngai kahdohnak a um i sac ralhrang Timit lei ah kal a timmi pawl kha Chinland Council ralkap Run Operation tiin min pek vemi nih kahdohnak an tuah i an kham hna. Lampi an rak kham hna i kam hnih karlak ah Chinland Council le sac ralhrang karlak ah a um. A fak ngai. Mah kam hnih karlak kahdohnak kha Chinland Council lei hliam a tuarmi le a thimi thawngpang keimah le kam in zeihmanh ka thei lo i ka hngal lo. Asinain sac ralhrang lei in minung pathum nunnak a liam i meithal zun thum le hriamnam dang cheukhat an lak chih timi kha thawngpang kan theih khawhmi a si. Le tulio Hakha le Timit karlak kahdohnak ah hin sac ralhrang hin tam ngai an thi cang i tam ngai hliam an tuar cang. Hakha khua chungah ummi sac ralhrang tam deuh khi a thar dah a thar zong an i tel ko i a hlun pawl deuh zong khi hliam a tuarmi ngatlung te an si cang hna i hliamhma a pu i ai thlop i ralram ah ra ṭhanmi pawl lawngte khi an si cang hna caah Hakha thazang Hakha sac ralhrang ummi khi thazang cak lem ti lo. Atu Hakha khuachung kha ka rak chim cang bantukin sac ralhrang ummi khi 150 le 200 karlak an si i cheukhat nih cu 200 an tling an ti. Nain keimah thawngpang ka theih khawh tuk le ka lak khawh ka lak khawh ning cun 200 an tling lo timi kha thawngpang ka lak khawhmi a si i sac ralhrang a thar ra phanmi le um ciami dihlak Hakha ummi khi 150 le 200 karlak an si timi kha kan fehter khawhmi a si. Le tuchun kong kan lut lai tuchun ah sac ralhrang le Chinland Council karlak ah kahdohnak fak taktak in kalpi a si ṭhan i tuchun kong he pehtlai in update thar pakhat hmanh a um lo. Update thar a um lo ti tikah sakhan thar lak le meithal kong ah thawngpang thar keimah lei in ka thei lo i kap hnih karlak ah kahdohnak a fak taktak timi belte kha thawngpang ka theih khawhmi a si i Chinland Council caah pehzulh in thlacam ka um timi kha ka van chim chih duh. Cun minung tampi nih nan ka halmi kha C3 i a ummi sac ralhrang pawl Chinland Council ralkap nih C3 an va luh hnawh lio i C3 a ummi sac ralhrang pawl kha khoika dah an zaam timi kha biahalnak tete kha a um caah khan lehnak ka van in tuah hna lai i kan pu le cheukhat zong nih an chim cangmi si. C3 a zammi sac ralhrang pawl kha Awṭu tlang lei ah an i fon i Awṭu tlang ah ummi sac ralhrang cheukhat sinah vai fawn i Awṭu tlang pawngkam hrawng ah an um ve ko timi kha thawngpang ka theih khawh tawk a si. Atu ah Thantlang le Hakha karlak ah a tangmi cu Awṭu tlang a si i lawlaw se. Sac ralhrang pawl nih Hakha lei in Timit lei ah thazaang an an chap cuahmah lio a si i kalh an i tim i Run, run operation min a kalpimi Chinland Council ralkap pawl phau an tim cuahmah lio hna an si. Timit le nam ṭhan an tim lio a si. Le mah a si caah khan Hakha khuakam lei ah khan kahdohnak a fak caah Awṭu tlang hi lawlaw seh. Full control Chinland Council sinah um lo. Kahdohnak cu a um pah lengmang ve ko. Nain full control a um kho rih lo timi kha chim ka van duh i Hakha le Thantlang karlak i sakhan a tangmi cu Awṭu tlang le nai i C3 i a zammi Awṭu tlang pawng hrawnghrang ah ummi sac ralhrang pawl lawng kha an tang cang i an um cang timi kha Hakha le Thantlang karlak kong he pehtlai in mipi sinah kan leh khomi hna le update kan pek khomi hna a si. Le atu ah minung tampi nih nai ah GTRO ah ka chim lio zongah bia ka chim lio zongah khan ka hal i ka leh khomi hna cu na aw tlau ka aw ma tlau ka aw nan thei kho maw? Biaksang na aw tlau nang ka ti i ka aw nan thei kho maw zeitindah? Internet line nih a van chei duh lo si sual hna ma? Ka van thlen tu la maw? Ka line a van chia pah le si. Ko a ṭha ko tiah na aw kha tlau ang ka ti caah khan a ṭha ko ahcun le ka phone hi zeitin dah ka phone zong hi a ṭha pah lem ti lo le tikhin a van um tawn i rak ka theithiam u law ka mui hi a van mui thluahmah i line ṭhat lo ca si men la. Okay, a si ahcun ko a thei ko ka pe lai i le atu tan ah biapi te takmi Chinland Council operation he pehtlai in zei an dih atutan operation an kalpi mi Hakha le Thantlang karlak hi an lim kho lai maw? Asilole tutan Jericho operation he an lak kho lai maw timi kha mipi tampi sin i biahalnak um i keimah ka hmuh ni ahcun atu ah SSU ralhrang khi hmun hnih an um i hmun hnih ti tikah hmun thum Hakha le Thantlang karlak ah auto tlang an um i Hakha ralhrang an um i cun Thantlang khua chungah ralhrang an um. Le phu, phu thum ah khi an um hna i hmun thum an um kan ti ko la cu. Hmun thum ah khi sac ralhrang pawl um hna i tahchunhnak ah atu ah run operation he pehtlai in Hakha khual van lawn i a ummi Chinland Council ralkap nih atu tan Timit lei ah lut a timmi le Timit lei ah rat a timmi sac ralhrang pawl hi an kham khawh hna ahcun an lak ko lai. Jericho operation hi a dih ko lai. Nain an kham kho lo sual hna i an pho an photer sual hna ahcun Timit lei ah siseh Thantlang lei ah sac ralhrang hi a lut ṭhan khomi an si i fawi tein cun tluk in cun an lak lai cu ka zum lo. Asinain run run operation he pehtlai in atu Hakha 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 khuato Hakha lei in sac ralhrang mi pawl run operation pawl nih an kham khawh ahcun fawi tein an lak ko lai timi kha ka zumh. Ka chim cang bantuk in khan Thantlang sac ralhrang a ummi kha a thar i an thami kha an tam pah caah a thar i an hliammi le an tlaihmi kha an tam pah caah khan atu cu C3 zong cu an hei lak cang caah khan an zam cang caah khan a tangmi hi zakhat an tling ti lai ka zum lo. Le atutan sac ralhrang Thantlang khuachung ummi hi an tam ti lo caah Awṭu tlang an van dih i Awṭu tlang Awṭu tlang an van dih i awṭu tlang an van lak ahcun Thantlang hin cu a fawi ngai cang lai tiah ka ruah. Cu hlan bantuk in cun an ro ti lai lo tiah ka ruah. A ruang cu Pathian nih Chinland Council pawl a bawm hna i sac ralhrang sakhan tam ngai a tinter hna i a pek hna. Sakhan lak lawng si lo i hriamnam ṭhaṭha an lak chih. Rocket pawl, bomb, kana pawl khi an lak chih i mah an lak chihmi nih khin Thantlang operation hi tam ngai a bawm hna lai i inn a rawk kho lomi le a bau kho lomi pawl khi an ṭhuat kho cang lai i an bau kho cang lai tiah ka ruah. Cucaah Hakha lei SSC ralhrang atu ah rat ai tim cuahmah mi Chinland Council ralkap nih an kham khawh ko ahcun Thantlang operation hi cu fawi tein a di ko lai tiah ka ruah. Run Awtu tlang an lak hnu ah Thantlang hi an nam ti lai tiah ka ruah i keimah ka hmuhning ka hmuhmi ka hmuhning ka chimmi si. Le Thantlang hi a ro ti lai tiah ka ruat lem lo. Awtu tlang an van lak ahcun Thantlang hin cu hlan bantukin an ropi lai i cu hlan bantukin an sung lai tiah keimah le ka meng ka ruat lo. A rauh hlan ah mipi nih thawngpang thar le thawngpang ṭha kan thei ko lai ti kha keimah ka ruah ning le ka hmuh ning cu a si. A si ahcun tilim Jericho operation kong he pehtlai in kan chim khomi le update ka tuah khomi cu mah vial kha siseh law atu ahcun thawngpang dang le kan lut hna lai i Matupi Brigade 1 le Brigade 2 Chinland Council ralkap le CC ralkap ralkap le tu Brotherhood lei in biaruahnak an rak um i ton biaruahnak an rak ngei. Mah ton biaruahnak an rak ngeimi kong he pehtlai in statement an rak chuah. Mah statement an chuahmi chung ka point panga an ṭial i mah point panga kha cu hlan ah ka chim cang i point dang point pali khi cu hei chia ning law a dang pawl kha cu hei chia ning law point pakhat te lawng lak ka duh i khakha amah lei nih tuchun ah ṭha tein ka chimmi zahan zan he tuchun han ka chimmi si i Statement an chuahmi ah one comment timi le one budget tiin statement an chuahmi chungah ai ṭialmi, ai tel chihmi kha thawngpang dik lo a si tiin thawngpang an ka thanh. CC lei kam in one budget le one comment in kalṭi ding in zeihmanh kan thei lo, kan hngal lo timi kha tuchun ah thawngpang thar an ka chimmi le an ka thanmi a si. Le anmah zong nih khan rak kan phuan piak law rak kan chim piak timi an ka ti ve caah khan keimah zong nih mipi sinah ralṭha tein ka phuanmi le ka chimmi a si. Le one budget le one budget le one comment in kan kal lan timi kha thawngpang dik lo a si, a hman lomi a si tiin tuchun ah thawngpang ka theih i amah chim ning in ka chim ko caah kha thawngpang dik lo a si. One budget le one comment timi kha CC le Brotherhood atu Matupi Brigade 1 le Brigade 2 karlak ah khan zeihmanh a um lo timi kha tuzan ah van chim chih le van langhter chih ka duhmi a si. Le mah kong he pehtlai in mah ton biaruahnak an ngeih hnu ah khan a dang kha cu tlawmpal kha cu hei dik ko hna i an tlai an timi pa sakhan hmuh Chinland Council ralkap lei Brigade 2 lei in sakhan hmuh an tlai timi pa kha a min ah Thang Sui a si. Thawngpang ka pek ne la report an ka pek ne mu. A min ah Thang Sui si i ani kha nupi fa ngeimi si i a fale le nupi le kong kha cu hei chim ah kha cu a hei ṭha lem lo i langhter lo ah kha ṭha i a ngeimi si i an ka chim dan kha pahnih a um i pakhat nih a ka chim a ka chimtu kha minung pahnih an si i pakhat nih ka cun a fa bawm nih a puan haw caah va zoh ding i an nu nih a ca tiin khan a ka chim i pakhat nih cun a chungkhar va tawn ding le va tlawn ding ah khan a kalmi si tiin khan a ka chimh. Le an chimmi cu aa khat ko ti kha si ko chungkhar va tawn ding le chungkhar harsat le vei ruangah khan a kalmi le a chuakmi si ti kha thawngpang ka chim ding si. Asinain anih a kalnak ah khan khoi hmuntung le Lesi karlak ah Chin Brotherhood chung Matupi Brigade 1 Tamaha ṭi nih an tlaih i a thawngpang kan thei kho ti lo tiah khan an ka chimh. Zahan zan zong ka rak chim cang bantuk in khan an tlaih an tlaih timi kha tlawmpal lawng ka chim i tuchun ah khan ṭha te ka hal ṭhan hna i ṭhan hna i zahan zan zong ah ka hal hna i thawngpang kha tam ngai in ka hlatter hna i amah lei zong nih an ka chim ne ahcun an tlaih i an tlaih hnu ah thawngpang zeihmanh kan thei ti lo an ti. Le zeiruang dah an tlaih timi cu sullam an kan thei lo nain CC fuat ruang le do ruangah a si ko timi kha amah le kam nih thawngpang an ka thanh khawh ning le an ka chim ning kha si i tutan mah u le mah u le nau a simi karlak ah hi bantuk thil a cang pengmi cu lung cu a fak i a nuam lo taktak khi si. Hin tluk in kan ram ah mi Aung Hlan do a har i mi Aung Hlan zeitidah kan tei la tiah kan buai cuahmah lio ah cheukhat nih ralhrang an do le cheukhat nih mipi le mipi ralkap an do pengmi hi cu ruah ah hin lungthin hi a nuam lo i lungthin hi a fak timi kha tuzan tuzan ah keimah le kam i chim ka van duh i ka bia a theimi Anmah nih an ka chim ni ah cu thawngpang dik si ko caah thawngpang dik hi a si ko ahcun Matupi Brigade One lei zong nih ka bia nan theih ahcun zangfate rak kan thlah piak o timi kha keimah le kam zong nawl kan duh i mipi zong nih kan nawl hna. Sac ralhrang tha ding le tlai ding le do ding tam tuk a um. Kanmah le kanmah i do caan a si lo i kanmah le kanmah i do ding zongah mipi nih hriamnam a kan cawkpiak lo i hriamnam a kan pekmi a si lo. Cucaah nan tlai taktak ko a si ahcun zangfah tein dam tein a umnak hmun ṭamahan nih Battalion 6 ah rak kan thlahpiak ṭhan u law rak kan chiahpiak ṭhan ko timi kha chim ka van duh. A tak ti ko ahcun thlanglei Mara MDF Mara le thlanglei i ummi AA he ṭuanṭimi Brotherhood cheukhat kong chim zong hi a sim ya ka sim cang i a form zong ka form ti lo. Na chim lo awk le phun lo awk hi a ṭhat lo caah khan Keimah zanzan in tuchun ah ka chim cang, ka peisawng ka ṭial. Rak kan thlahpiak u timi thawng ka thanh le cu zanlei tiang ka hal ṭhan hna tikah thawngpang thar zeihmah um lo caah ra phuang ko cang an ka ti caah mipi sin ka langhtermi a si i nanmah kut ah a um rih ko i nan tlai taktak ko ahcun zangfah tein rak kan thlahpiak ko u. Mindat ah sac ralhrang tlaih awk ceilak an um i Kanpalet zong ah sac ralhrang tlailak ceih awk le tlaih awk le thah awk le do awk an um. Sac ralhrang do ding ah Chinram chungah hriam kan tlai hna i sac ralhrang tei ding ah ral do ding ah Chin mino hna nan dirmi a si. Nan na timmi hi zeidah a si? Nan vision hi zeidah a si? Nan aim hi zeidah a si? Nan plan hi zeidah a si timi nan fian a hau. Kanmah le kanmah hin tiin kan i tlai peng i kan mual kan i pho peng. Kanmah le kanmah kan i do peng ahcun fawi tein Chinram chungah mei aung hlan kan tei lai lo i kan i timmi zong hi fawi tein a tling lai lo. Cucaah zei si poah ah Matupi Brigade 1 Ṭamhati atutan ah CC ralkap Matupi Brigade 2 Battalion 6 ah a ummi ralbawi sakhanhmu officer Thang Sui hi nan tlaih ko ahcun rak kan thlahpiak cang u law a ṭha. Mipi sinah thil hi a linsa tuk hlan ah hin rak kan thlahpiak u timi kha chim ka van duh. Mah ti i ke cu tuzan le zahan, zahan le tuzan cun nem tein ka chim i ka holh. Nain thil ka zoh ka zoh lai i a za cang ka ti ahcun a herh lomi thil hna khi ka phuan sual lai ka chim sual ahcun a ṭha la lo caah khan zei si poah ah SSU ralhrang tlai ding le tha ding an tampi ko caah khan Myohlan a domi le Chin mipi ca hriam a tlaimi chungkhar sim hmanh ah um kho loin ram le miphun dawt ruangah ramtang ah a ralkap hawi sinah a ummi ralbawi pakhat Pu Thang Sui sakhan hmupa cu rak kan thlah piak cang ko timi kha a donghnak ah chim ka van duh. Le mah kong he pehtlai in amah le zong nih phuan chi an ka timi si caah khan ka hei phuan ko lai i biadik kha cu biadik nih he kal kha hau ko i mu. Kan dohthlennak ah Min Aung Hlaing a ṭha lo i kan ram ah a tuahsernak a dik lo caah hriamnam in kan doh i mino tampi kan tho i hriam kan tlai i ral kan domi a si bantuk in atutan thawng kan thanh ning ahcun Matupi khua chungah Chinland Council ralkap le Chinland Council member, Chinland Council supporter pawl an umnak inn pawl an hrawhpiak hna i an inn chungah ummi thil vialte innleng an hlawnpiak hna, an chuahpiak hna tiah thawngpang kan theih. Ningkhat hnu ningkhat in AA tuahsernak le atu AA he ṭangṭimi nan tuahsernak hi a linsa chin lengmang. Kei ka ruah ning ahcun chikkhat cu ti hi a van um te lai i Brotherhood zong mihrut an si lo i mifim an si ko caah hi bantukin Chin mipi cung an tuahmi cu an kal tak te ko lai tiah ka ruah nain nan Kalay i Matupi le a ummi CB kong chim zong ka fuam ti lo, AA kong chim zong ka fuam ti lo. An ning khi ka ning cang. Asinain nifatin ningkhan hnu ningkhat in an tuahsernak le a dik lomi thil an tuahmi kha report a van ra peng i thawng an ka thanh peng caah mipi sinah chim lo awk a ṭha lo i phuan lo awk a ṭha lo. Cucaah tutan ah Chinland Council supporter anmah te um komi inn le lo an hrawhpiak hna i a chungah ummi thilri hna an hlawnpiak dihmi hna hin cu Min Aung Hlaing ralkap tuahsernak he ai dannak a um lo i kan domi ralkap kan domi Min Aung Hlaing ziaza kan keng ko kan put ko timi hi a lang. Mah bantuk lungthin he Chinram ah kan cawlcang ahcun mah bantuk tuahsernak he Chinram ah kan cawlcang ahcun kan cungah Pathian dantatnak fak tuk a tlung khomi a si i minung pakhat thin va hunter le minung pakhat lung va fater hi a sawsawh si lo. Minung pakhat thisen va chuah a sawsawh si lo. Kanmah cungah tlung ṭhan peng. Minung nih kan theih i kan hngalhmi a si. Cu ve bantukin kan unau le kan thisen a simi Matupi le umi Brotherhood a hlei in bet ṭamahati nan thil tuahmi hi ṭha tein check ṭhan u law mah bantuk hin cu rak kan ngol piak cang ko timi kha keimah le zong in online chung in kan nawl duh hna. Mah lawng si loin zeidah an tuar i ti ahcun Chinland Council nan support ahcun eidin tirawl kan pe hna lo i dawrtunak zong kan pe hna lo i Chinland Council nan support lo i kanmah na kan dirkamh ahcun facang eiding chiti a hermi paoh kan pek hna lai eiding ti pawl kan pek hna lai ti tiang in an lemsoi hna lio an lemsoi cuahmah hna tiah thawngpang ka thanh chih. Ka zawn zeidah chim ka van duh ti ahcun minung timi nih hi kanmah tiang right kan ngei dih. Kanmah tiang duhthimnak kan ngei dih. Kanmah tiang duhthimnak kan ngei dih. A hung hmanh nih nawl a kan pe kho lo. Pathian nih power, authority, right timi hi minung kan a kan ser ah hin a kan pek chinmi le mah duhthimnak a kan pek chinmi a si. A duhmi nih Chinland Council an support lai i a duhmi nih Chin Brotherhood an support ko lai. A duhmi nih AA an support ko lai. Right an ngei. Le atu tan an thil tuah an thil tuahmi he kong he pehtlai in kan unau a simi Matupi chungah ummi Brotherhood hna nih hramhram in lem in anmah lei a ṭang duh lomi inn le lo an hrawhpiak hna i an thilri vialte an hlawnpiakmi hna ruah tikah lung a fak. Cu lawng si loin CC nan kal tak i kanmah le nan mer i na kan dirkamh ahcun eiding tirawl ti pawl kan pek hna lai i nan herhmi paoh kan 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 bawmchan hna lai timi kha a kal cuahmah. Mah nih zeidah a langhter ti ahcun vote kha si. Ka bia ka van pil ta lai i atu ah Chinram chungah hin teinak van um sehlaw tahchunhnak ah CB chiatnak ka chimmi si lo atu ah hi mu Chinland Council sining ka chiatnak ka chimmi si lo mu ṭhatnak zong ka chim si lo thil sining ka ka chimmi si lai. Teinak van um sehlaw cozah cu Chinland Council a si. A dik a hman. Brotherhood le nih cozah an ngei rih lo i an ser kho rih lo. Draft le charter an suaimi lawng kha si rih. Le teinak hin van tlung sehlaw meo hlan hin kan ram in van tei sehlaw zeidah biapi timi cu mipi vote a si. Mipi nih Chinram ah cozah nan ser lai. Ralkap nih cozah an ser kho lo. Mipi nih cozah nan ser lai. Min Aung Hlaing nih amah tein cozah ser kho lo i mipi duh lo nih a nun ca mipi nih kan dohmi a si. Cu ve bantuk in Chinram zongah Chinland Council le Brotherhood an um. An um tikah teinak kan va hmu tikah vote in cozah pakhat dir a si te lai i vote in i hruainak a kal te lai. Mipi nih nan theimi si. Mah tikah vote hi a biapi taktak. Atu lawlaw se cu balance in van zoh si law 100 ah zakhat ah 95 cu Chinland Council nih vote ah a tei i Chinland Council supporter an tam. Le 5% hrawng khi atu ah Brotherhood supporter an si i an pahnih karlak ah ahohmanh ka ṭanh hlei in ka chimmi si lo Brotherhood le zong nih ka bia ka fuat piak hlah law thil sining te kha si na man nan theimi si a si. Le hmailei ah a hong dah cozah va si thai te lai timi hi mipi nih ahohmanh kan chim kho rih lo. Le atutan zeiruang ah dah thlanglei kam a ummi Matupi lei siseh, Mindat lei siseh, Mara lei siseh, AA le Brotherhood nih mipi a lem i an lem hna i hramhram i anmah lei ah an umter hna i anmah support ding le thazaang pek ding i an lemsuai hna i mah bantuk tiang thil an tuah ti ahcun hmailei ruahchannak he thil kalpi an timi si. Kan ram chung mi hlan kan tei tikah mipi vote a kal ti lai i Brotherhood cu zeitluk hman sakhat sakhat Brotherhood nih sakhan zakhat hman vala hna hman selaw Chinram ahcun Chinland Council nih zakhat hman Chinram chungah sakhan vala hna hman seh a donghnak ah a phi chuak dingmi cu vote kha si ko. Mipi vote si lai i mipi nih Chinram an sersiam lai i mipi nih Chinram cozah a dir lai. Mipi lo lungtlinnak in Chinland Council si lo le Brotherhood kha dir te ko lai. Tahchunhnak ka van chim bia si. Mah ruang ahcun mipi vote duh ruangah le supporter ngeih an duh ruangah mah bantuk thil tete Chinland Council a support mi paohpaoh an ram ah luh an senh hna lo i eiding tirawl pek an duh hna lo i an inn le lo an hrawhpiakmi hna cu a si mi kha a si ko. Cucu lih a si lo i thawngpang thawngpang dik zong si i thil dik zong a si ko. US President Donald Trump a tlintertu cu mipi an si i mipi vote a si. Chinram chungah council pakhat a dir khawhnak ding cu mipi si fawn lai. Mipi nih a dir ding si lai. Cu ve bantukin mipi vote an herh caah le an duh caah atutan ah hramhram in thlanglei Matupi lei ah Paletwa lei ah AA le Brotherhood an cawlcanghnak khi si ko. Le mah kong he pehtlai in kei cu zanchir bia ka chimmi ah sining tein ka kal ko lai. Atutan ah thil ti ha van caan ṭhan tikah nai ah Brotherhood chung CDF Brigade 1 le Ṭamhati le Chinland Council Ṭamhan hi Brigade 2 karlak ah tonbiaruahnak ummi kong he pehtlai in tuchun zong ah ka cu an hruaitu pawl he kan i chawn i an ka chim ko. Ka ti ko hna. Tangka pam le vei in rian nan ṭuan. Tutan nan na timmi hi a tling fawn na lo ka ti ko. AA khi tahchunhnak ah Chinram chung chuak hna sehlaw hmunkhat te ah kahdohnak an tuarṭi kho i hmunkhat te ah an umṭi kho. Cun hmunkhat te an um lo hmanh ah anmah le anmah karlak ah buainak hi a chuak lem lai lo. AA in an takka a za hna i an taw a za hna caah tikhi a ummi an si ko. Le li chim lo tein keimah ka hmuhning si loin thil dik kha si ko caah Mizoram chungah ummi Matupi mipi cheukhat Matupi ram ah Brotherhood Matupi CDF le Chinland Council Matupi CDF karlak ah remdaihnak kan tuah lai i a voi thumnak meeting kan tuah ṭhan lai i a tlamtlin ahcun kan kirter hna lai, an kir lai timi thawngpang a lengmi le statement a chuakmi kha keimah nih cun mipi kir u ti kan duhpiak hna lo. Nan kir sual ahcun nan chuak kho ti lai lo i nan tang ve ko lai. Nan tang cang lai, nan chuak cang lai. Meithal nih an song cang hna, meithal nih an kul cang hna lai. Duh paoh in nan kir kho lo cucaah. Cun anmah lei zong nih an ti, kir kan duh lo ti si ko. AA kan ram chung i an chuah ahcun chim hau loin kan ram ah kan kir ko lai ti si. AA an um chung paoh cu Matupi ram ah, Mindat ram ah, Paletwa ram ah, Mara ram ah mipi a kal Mizoram ah zam cang kan kir ne ma ma lo timi kha a si ko. Le zeidah chim ka van duh. Kan unau simi Matupi CDF Brotherhood lei Mara, Paletwa, Kanpetlet, Mindat nan na timmi hi a hlawhtling lai lo. Kan mi, nan mipi, kan mipi, Chin mipi lam nan hrem menmen hna i an lungre nan theiter hna i an lung nan fater hna i an ngai na chiater menmen. Nanmah le nanmah thluachuah nan phit a si. Nanmah le nanmah thluachuah nan phitmi a si. Cucaah mah thil cu rak ngol ko u. Mipi do loin mi hlan do ding tampi a um i mipi harnak pek loin mi hlan va buaiter khawh a si, va buaiter awk a um i mipi tlai loin mi hlan tlaih awk tampi Matupi peng ah le Mindat lei ah siseh, Kanpetlet lei ah siseh, Falam lei Mindat lei ah tampi an um ko caah khan zangfah tein nan rian ṭuan u law nan rian si lomi kha ra buai ti hlah timi kan nawl chih duh hna. Chinland Council nih cun a rian te a ṭuan hi ka ṭan tuk caah si lo, thil dik ka chimmi si. Ral a do. Chinland Council nih mipi zalong te an um khawhnak ding le federal democracy an hmuh khawhnak ding ah ral a do cuahmah lio ah na mipi a simi, na thisen a simi, na ram ah a ummi, na ram a simi, na miphun a simi hramhram in tlai le inn le lo in chuah hna i an thilri hna hlawnpiak, dawr tuahnak hna awnpiak hna lo. An saṭil ar vok duhpaoh in nan unau AA he nan tha nan nawnmi hin cu nanmah thluachuah nan phimi a si i nan mipi thisen le nan mipi mitthli le ngaihchiatnak nih hin nan cungah chiatsernak a tlunter lai timi zong kha ca chih kan duh hna. Cucaah mah bantuk thil nan cungah a tlun hlan ah hin hmutolh cang law kir cang timi tuzaan lei ah ca chih kan duh hna i phuan chih ka duh. Fuat ruangah si lo cu dawtnak he chim khi a si. Fuatnak si loin dawtnak he. Mah bantuk thil tuah kha cu Pathian zong nih a cohlanmi si lo vanram zong ah kan kai lai ka zum lo. Vanram zong kan co hlei lai lo. Vawlei zong ah kanmah nuamnak kan hmuh hlei lo ahcun chuahchan ngei lo minung, chuakchan ngei lo chimhriam tlai, chuahchan ngei lo khuasik tuar a si. Cucaah zei si paoh ah nan i timmi tu cu mi hlan ral do siseh, mi hlan do siseh law tei siseh timi kha kan unau le kan thisen a si vemi Matupi a ummi Brigade 1 Ṭamhati biaca kan duh chih hna i tuzan ah phuanchi ka van duh chih mi a si. Nanmah le nanmah thluachuah phi a si timi kha tuzan ah chimchih ka van duh i le sakhan mu sakhan mu Sakhan hmupa an tlaihmi kong he pehtlai in a tlaitu hna he anmah nih chim an ka timi si ko caah khan khakha cu keimah ka chim a dik lo sile anmah nih an ka fialmi si ko caah khan a hnu ah khan anmah le mah a hnu ah khan thil ca van lang ṭhan te ko lai. A tlaitu hna chungah hin ukaṭha Pakhat ai tel i U Zung Ting naa tel. Cun Bawi Uk ai tel. U Zung Ting hi CDM congsia pakhat a si. Mah ti tiang kha an ka chim dih khawh i an ka pia dih khawhmi a si caah khan thil sawsawh cu a si lai ka zum lo. Nan tlai ko ti cu a fiang. Cucaah nan tlaih ahcun ra thla cang timi in khan thlanglei Matupi lei kong he pehtlai in ka chim khomi cu a si. Le atu ahcun Matupi ram ah AA pawl an umnak hmunhma hi tlawmpal ka van chim tuah lai i atu tan Matupi khua chungah AA nih sakhan an ṭakongpi khi Matupi khua chung i Cangbong an ti ma Cangbo ka khi sac ralhrang pawl an ṭakong an lakmi ah khan AA nih hmunhma an lak i 140 140 ah khan Brotherhood lei an um i cun 1 304 ah AA an um ṭhan Matupi khua chungah. AA an tam cemnak cu atu ka chimnak ṭakongpi ah khan Cangbawng ṭakongpi ah khan AA pawl tam cemnak an um i atu ah Matupi lei le Paletwa lei ah AA ummi hi an dihlak ah 500 hrawng cu an si lai tiah thawngpang a thar in ka theimi le Thil sining ka sinah an phuanmi le an langhtermi si caah mipi nih theih ve awk a si i hngalh ve awk a si ko caah khan ka van langhter chihmi a si. Le kan unau brotherhood a si ve a simi zong zei si paoh ah biadik ka chimmi ka phuanmi si ko caah khan fuatnak in rak ka hmang hlah u law rak ka la hlah u timi zong chim ka van duh i cun mipi lei zong tutan Sakhanhmu Thang Sui an tlaihmi kong he pehtlai in ka phuanmi hi keimah nih ka mit in latu in ka va hmumi si lo. A dik nan theih. Keimah nih ka phuahchommi si lo. Amah lei nih thawngpang ka pekmi ka phuanmi a si ko caah khan thawngpang dik a si ko lai tiah ka zum i Thawngpang dik si ko ahcun thawngpang dik cu a sining tein ningkhat hnu ningkhat in kan langhter chin thluahmah te lai timi kha chimchih ka van duhmi a si. A si ahcun atu ah chim ding a van tangmi cu Mindat kong le Falam le Dawh um peng le amah thawn he ai thawn i amah thawn he amah lut he amah ṭha an ṭha ṭhan amah chia an chia ṭhan i AA nih an tlaihhrem ka timi nu kha keimah ka phuahchommi si lo i Voice of Arakan Times nih a ṭialmi si mu. Voice of nih Arakan Times nih a ṭialmi si i nang ka zum lo sual ah Mirang ca an ṭialmi kha shortcut in ka van rel lai. December 6, VOA. VOA tim cu Voice of Arakan. A Rohingya girl was raped and raped by senior officer of the Arakan terrorist group, the Arakan Army in Butidong Township, Arakan State, Myanmar. A chim dan cu Rohingya nu pakhat kha Younger a ti. Ngakchia pakhat kha Arakan senior officer pakhat nih ralbawi pakhat nih commander pakhat nih Mutidong Township, Arakan State, Myanmar, Arakan ram Mutidong khua ah a tlaihhrem tiah a chim. Cun a tanglei a van ra ṭhanmi cu Source revealed that the girl entire family was killed by members of Terrorist Arakan Army (AA) during the Ka van sau deuh ca ka van ka la ka van ka la ka van kat ko la maw from Kazepaken pin a rel hai la maw pin amah khua mi to Westlite village on the evening of May 17 since the sole service of her family has been living alone. Well, village sin dan tiah. Mah nu he a nu le pa thi cangmi an si. A nu le pa he Arakan AA pawl nih an inn le lo an rak khangpiak i a nu le a nu a nu le pa inn an rak khangpiak i a nu le pa inn an khangpiak hnu ah amah lawng a um i si. Since the sole survivor of her family has been living alone his Westlite village since then ti. A nu le pa inn a khangpiak dih hnu kha amah te lawng in a ummi a si. Mah kha AA ralbawi pakhat a simi Mong Salo ti si a min Mong Sala ti si a min ah The Commanders of the Terror Army Army AA in Vesla ti. Commander pakhat a si. Mah commander pakhat nih hin amah lawng ummi a nu le pa an ra tha pek cangmi amah lawng ummi kha AA ralbawi pakhat Mong Salo nih a tlaihhrem tiah thawngpang an chim i mah vial kha an chimmi si a kum an chim lo i a min an langhter chih lo. Le amah nih report an pek ning tein keimah nih mipi sinah report kan pek khomi hna si i Chinram chung lawngah si loin Rakhan ram zongah Rohingya mipi cungah i tuahsernak hi a fak chinchin i ṭihnung thluahmah i ṭihnung chin lengmang timi kha tuzan ah ka van langhter khawhmi siseh law a dang thawngpang van chim lomi ka ngei maw ka van zoh tuah lai i. Um ruam dawm si ti lo. Ka aw hi a van pit ngai ti, ka aw hi a van i thei lo ngai ti. Ka line hi a chia pah. Ka phone nih ka le ma thai a thai ping ve. Ma ca kha van si pa i. Rak ka theihthiam ko law. Le a donghnak lei ah chimchih ka van duhmi cu khakha thawngpang kong cu si ko i. Atu lio kan dirhmun ah Tuzing kan pu Mun zong nih a chim cang bantukin a lungfak bak cang tinak si a bia kha zong ngai u law. Ralbawi pakhat pi nih khati tiang a chim cangmi khi cu a lungfak bak timi kha fiang i amah nih a chim hlan zong keimah nih voi tam tuk a chim cang. Virus kan um peng. Chin mai Chinmi kanmah le kanmah. Chinland Council chung zongah virus kan tam tuk. Cun CDF cheukhat a support tu, CDF cheukhat supporter zong a dirkamtu tangka lei kam siseh tangka lei in rian rianṭuanmi le vei nawl a ngei ngaimi pawl. Mah pengtlang ca lawngah tiphun in CNA ralchan in siseh pengtlang dang hriamtlai phu ralchan in CDF Pakhat le pakhat karlak ah bia tu a timi cu rak kan ngol piak cang timi zong ka zong keimah zong nih ca chi kan duh ṭhan rih hna. Zahan zan zong ka chim cang. Kan tei khawhnak ding ah cu kan lung a rual phat a hau. Zeitluk hriamnam ṭha kan ngei zongah van Zack Fighter Web 12 thongkham na va nei si law kan lung a rual lo cu Chinram ah teinak hi a har lai. Foite kan tei kho lai lo. Cucaah a lung a rual komi CDF CNA kan lakah Beer tua le online chung kan catial le kan vei lo pawl kha i ralring hna usih timi kha ca chih ka duh. Cu hlan ah keimah nih tam tuk ka chim cang. Chinland Council ralkap karlak ah remlonak um lo ee hmunkhat tiah bia vai vun mi si ka ti lengmang ka ti lengmang. Tuzing kan pu muan nih official tein ṭha tein mipi sinah Chinlung media chim cang ko kha. Cucaah keimah zong ca chi kan duhmi hna cu mah bantuk virus bia, mah bantuk bia lulak a chimmi online chungah nan hmu hna cu phawm u, comment ah ṭhuat u, comment in ṭhua u. Harsala ca zong kua ko. Kan ram a thlen khawhnak ding ah le kan ram a damnak ding ah le kan mipi nih federal democracy kan hmuh khawhnak ding ah cun zeipaoh a herh ning kan ṭuan a hau i kan kalpi a hau cang. Atu kan dirhmun hi zoh sawsawh awk a ṭha lo i daithlang awk kan ṭha lo timi zong kha chim si ka van duh. A herh lo ah i fim ter tuk caan zong si ti lo. Kan fim si le kan ram le kan miphun ca fim si, kan dothlennak ca fim si. Cucaah zei si paoh ah a rem ko mi remter lo phu nih biachim le a rem ko mi remter lo phu nih catial le capost pawl kha cu i ralring cang hna usih law fimkhur deuh i zuam cang hna usih ti ka duh. Biatak tein rian kan ṭuan caan a cu cang ti ka chim ka van duh i mah lawng si loin a donghnak le chimchih ka duh ve cu Chin Brotherhood le Chinland Council he keimah ka saduhthah ning cu a rau hlan ah ra van do ṭi cang hna sehlaw zeitluk in dah teinak a ol lai. Zeitluk in dah rangpi in teinak kan hmuh khawh lai timi ka chim ka van duh i nangmah ram he keimah ram in timi um ti hlah sehlaw nangmah he keimah he timi um ti hlah sehlaw timi ka saduhthah si i ka zumh ning ahcun Pathian nih an thinlung rian ṭuan khomi si ko. Zei si paoh ah minung thinlung thleng khotu cu minung nih a si kho lo kan timi zong Pathian a thleng kho ko caah khan thlacam ko hna usih. A rauh hlan ah CB le CC zong ral an do ṭi i thisen unau an sinak le thisen an pakhat an sinak Lai miphun khat an sinak le Chin miphun khat an sinak kha a rauh hlan ah a lang khawhnak ding caah thlacam hna usih law mipi zong ṭang la ko hna usih timi kha chim ka van duh. Mindat le Falam a donghnak ah chim ka van duhmi cu kahdohnak an kalpi ko, an kalpi ko. A chungah an lut kho rih lo bia kha si. Kahdohnak a um peng. Le kam hning karlak ah a thar in thi le hliam zong an um ko. Kha cu annih lei kam zong hi chim tuk chim tuk ah hin a ṭha ve ti lo i mah tu tete kan chim kan ve tuk ah kha cun lungfahnak te kha chuak peng i a rem lonak zong khi a fak chinchin sual lai. Cucaah CB zong operation an kalpi ko. Ralhrang lei siseh CB lei zong hliamtuar mi te le thim te zong an um ko hna. Sinain langhter awk a ṭha lo caah CB siseh Chinland Council ca siseh Mindat operation, Falam operation, cun atutan Jericho operation kong he pehtlai in mipi thlacam dang thlai hna daithlang hna hlah usih law nan dirkamnak le nan support nak ah khan a si khawh chung in chaw le var chuang law thla.